So hello guys, welcome back to my channel. Tini ni blog ngka seng kaisa jaga goriwan thang tongo. Temawas thang nai kama? Ha? Riyang sornatio de. Riyang sornatio thangga nai tongo. Ingke ang to jaga sia ani je loge tong nai bo siano jaga punu nai biyang tima thang nai. Ingkin rok nai tong de chini video no. একদম ন্যাচারাল হাসি
So guys narok nugui tong na omong khari ang soronarthi ni nok nok nai to boy man nai de ekdom harong rok nok rok tang bai ja khe pa jomok la ai chi rak som hai nuk bare rok tom hai kabang ma si apa na sini yang Tripura bu om hai rok tong bai na ekdom hi teng hai si nok la jomok la acha acha ta kaisa ko jodi nirok oro jaka phai nai pen musuk lang kam Amorpur area ose Amorpur yang tuma lama se khama go Amorpur gonda sora lama thangman lama pho nirok jodi nai phine ke oro jaka nai phi de ekdom nok nai thuk khaisi jomong mani so guys tro no tai buskang thang phunuk snai oro jaga ni sing to je phunuk mani phunuk la ha haipan buskang go jodi teisa kaha tong hangke ar jaga thangai phunuk snai hingke nrok nai tong de an pura an video no pura di hook semua nih harus tahu yang rumah aja.
So hello guys, nero no goi makana riang soronarthi rong ni nok borok je tongbai mani yang camp oron sing ta ka ka views ponok male kana ha but je ponok mane ponok ha inke tinin video asagna te wai sang ke te gonda sora bazar ding thangnai aprokon rok no gonda sora bazar jora hinke te ayang jodi saka thangmala hanka ba saka thangai ponok pinai nirok ani video no chajak hanka like share te comment te subscribe kena ta pogdi tani malan rong support baisi sang kusu kama hai ka kama yaknai nirok joto sang no support kaidi hinke te video ka video toi phainai asang na hambai